I'm gonna go find a knife. Wait, Ruby, we're gonna try and chop some wood in a little bit, okay? This is really dangerous, okay? So when we're chopping wood, stay pretty far away, okay? Okay. All right? All right? All right. Oh, I wouldn't play with the axe. Okay. Can I try? 긴장될 텐데 보는 눈이 많아서. I'll give it a shot. Let's try. So, actually, when I was young, we had a kind of a wood-burning stove in my house. And so my dad, he used to always cut all the wood in the backyard with an axe. I had some practice, but I think I was about 8 years old. Now I'm 38. 장작도 쉽지 않아요. 아 이거 쉽지 않아 보여 진짜. 아 지금 어떻게 더 떨려요. 더 떨려요. 이거 잘하면 사람 많아서. 아빠로서 인정을 받는 거고 못하면은 진짜 지금 루비가 보고 있거든요. 아빠로서 남자로서 지금은 스트레스 받았을 거예요. 화이팅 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 멋진 아빠들아. Okay. 왜? 아니 30년 만에 한 거니까. 야, 이 좀 기술도 우리가 주변에 있고. 너그럽게 이해를 네. 해줍시다. 30년 만에 했으니까. Little bit, yeah. Little bit, yeah. Oh, that didn't work. Little bit, yeah. Oh. All right, we'll go again. One more. 짜지 화이팅! 짜지 화이팅! 아, 그럼 힘이 나지. 할 수 있어. 이제 그렇지. 화이팅! Ready? 3, 2, 1. Got it! Hey! Got it! Hey! 예스. 딸의 힘이죠. 오 다행이다. 에이, 너무 기쁜 거 다행이다. 같아. Daddy power. Okay, we can have some fire now. Okay, we can have some fire now. Wow! 야. 너무 기억하잖아요. 그러니까 그렇지. 너무 기억하네요. 맞아요. 기억이 났어. Okay. 오케이!